أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه وانحل min riqis siwa fuaduh. Orang yang sudah dibukakan hatinya mendapat ma'rifat, yaitu mencintai Allah Ta'ala, mencintai Allah Ta'ala, maka terpacullah dari dalam hatinya itu min rizqis siwa, dari dibudaki oleh yang lain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama, arti dibudaki oleh yang lain daripada Allah adalah kita memerlukan atau bergantung dengan yang lain daripada Allah. Contohnya, apabila ada obat, hati kita nyaman. Apabila kadada obat, hati kita gelisah. Berarti sudah ketergantungan kita lawan yang lain daripada Allah. Apabila ada duit, hati kita nyaman. Apabila kadada duit, modelnya kadada lalu nanti harap-harapakan. Berarti hati kita itu bergantung dan dibudaki oleh yang lain daripada Allah. Maka kita disuruh agar jangan i'timad, jangan berpegang kepada yang lain daripada Allah. Syariat menuntut kita minum obat, hakikat menuntut kita jangan berpingkut lawan obat. Syariat menuntut kita agar kita ini makan nasi. Syariat menuntut minum banyu. Tapi hakikat menuntut dan menyuruh kita jangan berpingkut lawan nasi dan banyu. Syariat dijalankan, hakikat dijalankan. Yang penting adalah min rizqis siwa. Jangan berpegang dan bergantung dengan yang lain daripada Allah. Supaya nyaman ma'amalakannya, ingatakan sifat 20 yang pernah kita pelajari. Al-jaizu bihaqqihi ta'ala huwa fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu ala wifqil iradati. Allah Ta'ala berbuat, menjadikan sesuatu, ataupun tidak berbuat, tidak menjadikan sesuatu, itu terserah Allah. Mau ada sebab, mau kadada, kalau Allah ingin berbuat, jadi. Mau ada orang, mau nggak ada orang, kalau Allah ingin berbuat, jadi.
Ini hakikat. Nasi dimakan karena syariat menuntut. Kulu minat thayyibat wa'malu salihah. Makan, minum. Tapi kanyang ataupun kada, jangan ada i'tiqad di hati kita amun makan nasi kanyang, bun kada lapar. Jangan. Hakikat menuntut jangan di situ maandak kanyang dan lapar. Jangan di nasi maandak kanyang dan lapar. Makan dan minum hanya tuntutan syariat. Bilanya makan berpahala, bila kada makan berdosa. Antara lapar lawan kada ada hubungan dengan makan. Yang ada hanya makan berpahala, menjunjung perintah Allah. Kada makan berdosa karena membinasakan diri. Titik. Syariat menuntut makan, tapi jangan berpegang. Amun makan kanyang, mun kada makan lapar. Berarti menggantungkan kanyang lawan makan. Kalau kada makan lapar, padahal al-jaizu boleh aja Tuhan menganyangakan, boleh aja kada. Artinya makan nasi hadangi Tuhan. Amun Tuhan menganyangakan, alhamdulillah. Amun Tuhan ada menganyangakan, haknya Tuhan. Kalau panggilnya makan harus kenyang, kada. Biar makan mun Tuhan indah. Biar minum mun Tuhan indah menghilangkan haus. Syariat menuntut kita makan, tapi hakikat menuntut jangan bertingkut lawan nasi. Syariat menuntut kita minum, tapi jangan bertingkut lawan banyu. Syariat menyuruh kita makan obat, tapi jangan bertingkut lawan obat. Artinya, amun ada obat, minum. Ada makanan, makan. Mun Tuhan menganyangakan, jadi. Munnya kada, kada. Apakah ada perbedaan antara makan dengan tidak makan itu kanyang dan lapar? Tidak ada perbedaan. Makan ataupun tidak makan, dua-duanya sama makhluk. Tidak bisa menjadikan kanyang si makan, dan kada makan kada bisa mendatangkan lapar. Yang mendatangkan kanyang hanya Allah, yang datangkan lapar hanya Allah. Ini hakikat. Kita orang awam, dari lahir, masa kecil, masa remaja, kita orang buta. Akhirnya hati ini ada ketergantungan dengan sesuatu. Sampai-sampai kadang-kadang mulut ini berkata, mun kada makan lapar, mun kada minum obat mati. Padahal mun kada makan berdosa. Titik, itu aja. Mun kada minum obat berdosa. Titik. Kada lebih, kada kurang. Karena makan nasi, minum obat itu syariat. Soalnya pahala dan dosa. Ada debak lapar lawan kanyang, sembuh lawan kada. Makan makai nasi, dilekam kada makan berdosa, nasinya ada. Belapar-lapar ikam berdosa nakai. Apakah dengan makan tadi kanyang? Tunggu itu kan. Apakah dengan kada makan itu lapar? Hadang itu kan. Oleh karena itu orang nang bersyariat dan berhakikat, bila sudah ke rumah sakit, habis rumah sakit dimasuki, kecuali rumah sakit bersalin. Nang belum dimasuki ini apa penyakit nang kada betianan juga bang.
Yang lain sudah dokter ini, rumah sakit ini habis dimasuki tapi kasih ampihan juga. Rumah sakit bersalin dia lagi lawan kamar mayit yang belum dimasuki. Kenapa? Melaksanakan syariat. Putus asa lah ada karena kenal hakikat. Kalau penghabis syariat tadi Tuhan kada mau maampihakan, Tuhan tetap boleh maampihakan, boleh kada. Boleh menyembuhkan, boleh kada. Artinya kada putus asa. Orang bersyariat, orang berhakikat. Kalau bersyariat saja berhakikat kada, lo putus asa aja bah. Ya nambah sudah habis, rumah sakit dimasuki obat habis, diuntal apa ke ucapannya mati juga aja. Itu saja. Umanya, nah mati juga apa? Kenapa jenang bini pian bersuara kayak itu? Obat habis bungulai, dokter angkat tangan bungulai. Jadi aku nih kira-kira mati juga. Jadi kedada lagi harapan. Kenapa ada berisi harapan? Karena hanya bersyariat, berhakikat kada. Lalu ada sempurna. Bujur kan? Iya kan? Amun masih berhakikat, goyang kah? Sembahyang hajat kah? Baca Yasin kah? Sebelum baca Yasin, ya Allah berkat Yasin sembuhkan penyakit ulun. Tuhan tetap boleh menyehatkan, boleh kata. Walaupun sudah tekan, baik obatnya nang habis, dokternya angkat tangan atau duitnya dedet, habis tekan. Kada putus asa tetap. Kenapa kada putus asa? Tuhan masih boleh menyembuhkan, boleh kada. Artinya masih ada harapan. Datang ke kawan doakan mudah-mudahan sehat. Datang ke ulama mudahan sehat. Baca Yasin doa mudahan sehat. Kada putus asa, selalu guyang. Pohon tikamunnya ketutupan diguyang, jangan buah warik kin bubur. Warik ke bubur, kepisitan bepingkot ya bubur dapat ngingkem mengguyang. Ini kadang-kadang kita nih ya tadi faktanya panglah bila sudah ada berduit tuh bila membungul, bila model membungul itu hidup padahal orangnya doktorandus, padahal orangnya kiai haji misalnya. Kenapa namanya membungul? Kenapa aja? Duit dada bungul aja. Merejeki jika kada perlu lawan duit. Banyaknya orang tolak haji kada berduit, anaknya nang menolak akan. Nah, banyaknya orang nang bawa umrah ni kada ada sing duitan, kurang nang menolak akan. Kada perlu duit. Bulan Maulid kada perlu berduit, saruan datang. Maka tanyaman pada nang seorang nukar paling iwak karing lawan nasi, mun sarwan kambing, nasi samin, teh lapas. Nyaman pada nang seorang nukar, bepokok nang apa? Mengabulkan hajat kurang aja. Kada harus lawan duit. Kenapa? Itu tadi. Kita ini lagi amom sudah berpingkot ada lawan nang lain dari Allah. Apabila kayak ini keadaan hati, syariat dijalankan, hakikat diamalkan, min rizqis siwa, kita merdeka dari dibudaki oleh yang lain dari Allah. Buktinya hatan syariat tadi habis sudah kita amalkan, terpelipit sudah, tetap kada putus asa. Nah itu ya. Itu berarti orang itu dasar kada bergantung lawan nang lain dari Allah. Orang itu berarti kada
berpegang kepada yang lain dari Allah. Buktinya kededa yang lain dari Allah tenang-tenang aja inya. Kenapa? Ada pingkutan, ada pegangan. Yang dipingkutinya, yang dipegangnya malah ini kayu yang kuat, bukan kayu yang rapuh, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa ini berobat? Syariat. Tapi angkat tangan sudah dokter, wassalam. Dokternya kalau obatnya ada, ini kasih duitan lagi, wassalam. Hatam tak pelipit, tetap kada putus asa. Nah, yaitu tadi. Iya tetap. Orang ini kada dibudaki, kada bergantung lawan yang lain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, mudahan bagaimana Allah membukakan hati kita untuk mengamalkan sifat harus bagi Allah Ta'ala. Jadi mengamalkan hakikat, mengamalkan sifat harus, itu aja cara mengamalkannya. Untal aja obat, jadi kita Allah ini boleh menyembuhkan, boleh kada adanya obat, di pangmang obat campur, tapi tetap napa minum obat. Bilanya 1 Muharram menulis Bismillahirrahmanirrahim itulah 313 buting itulah. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim sampai 313 dilipat kertasnya itu buat dalam penting berjalan kemana aja insya Allah selamat. Syariat menuntut tulis Bismillah, hakikat menuntut jangan tingkuti itu tulisan. Selamat. Datang di mana syirik, datang di mana tersalah, datang di mana tercabur. Syariat menuntut tulis wapak. Bismillahirrahmanirrahim. Ujar orang bahari mimnya tuh bulat, jangan kada bulat, berbulat mimnya. Ar-Rahman bulat, Ar-Rahim bulat, bulat tukang mimnya. 313. Jangan berokok, jangan minum kopi, menulis nih toh, apalagi selawar handap. 1 Muharram. Untung buat saya di kantong. Gimana? Bila jamban tinggal, keluar jamban hilang gimana? Kawan meleleh. Bagus saja nih di Sabilal Muhtadin ada petugas khusus di para puisi situ. Nah, jadi bila ada orang yang hendak bekami titipan yaitu benda-benda tas ka benda berharga ka, maklum lah karena nang bekami ini dah kada peringatan pacul selawar atau andak tas bodo keluar dari pouduan langsung ke sembahyang, kadingat lagi tas di pouduan tuntung sembahyang, ingat tas di sana buliki tasnya ada, dompetnya hilang. Bemaling berarti ada maling ya Allah. Saat ada medai malaikat yang mencuntan. Titik pak mau dipak kartu pak, jadi nomor 1, nomor 2, nomor 3 ya Allah. Nah, jadi nilainya ambil nomor 2 otas ini, nomor 3 otas ini, nang petugas jangan terpuruk sian. Bedinian juga dah mau kasihan gelang jam tertinggal. Menggelang jam murahan diumumkannya ya oleh panitia. Menggelang jam larang sudah ada hadapan diumumkannya lagi hilang sepanjang ini apa anak mau umumkan. Ada sampai ke panitia masjid. Sudahnya sandal beberkat benar di pengajiannya. Kalau kau bahantah diambil orang barakat. Rupanya kalau beberkat sandal nang hadir di pengajiannya. Apa bilang nas tumat kadeda. Ada nang sabalah aja kadedanya. Kan berarti malingnya itu berarti sebebutingan aja bisa kah? Ini Pak. Ada memikirkan pentel kendaraan, ada memikirkan ini, memikirkan itu, ada nama andak barang di lapak soalnya boleh hilang. Itu pun sudah bagus saya bertitik tak, atau dipantau-pantau helm orang ada nang melelek, larang-larang pang helm ujur jua, hendak nang buruk dia ada bagus helm ujur jua apa gunanya helm buruk.
pun beranjak jika pecah juga kepala baik nangka bagus sedikit helm mengkaya helm combat itu nah tahan mo kelentongan nih kembatu ya mau pecah helmnya mbak helm malah entah anak kayak aku ini berbulang datang gimana kau helm coba helmnya gono bagus saya helm nah ke majelis tetap helm jangan ada helm bagus ya nah kopi kaca ini pulangan pada lampu merah tuh jangan diranjah kesian berapa duit nukar lampu merah nih kam ranjah lah pecah-pecah tiang lampu merah parkir diingatkan ulang masuk jalan mana bulit kena jalan situ juga nih kada masuk jalan sebelah sana keluar jalan sebelah situ mana yo kendaraan ko jalan abut tukang parkir mencarikan kendaraan sedih aja salah masuk salah keluar kira ada pengiat mencuntan cuma bahan tangan dompet andal isiannya ratusan ribu 50.000 padahal lagi ada juga nang duitnya jadi ambilnya dompetnya ditinggalnya maling maras juga maras rupanya malingnya nih aku mau diambil dompetnya jadi situ kartu macam-macam jadi duitnya jadi ambilnya dompetnya tinggalnya ada juga maras lagi si malingnya tuh iya kasihan perlu duit pang kasihan. Nah, bila masuk jamban jimat tinggal dulu, ya Allah, titip dulu, misalnya apa? Boleh, cincin Nabi Sulaiman adalah, tungkat siapa? Nabi Musa, jimat sidin tuh ditungkat. Laut saja balah dapatnya tungkat sidin itu tuh jimatnya sidin kata gampangan tungkat Nabi Musa di mana tahu inilah tahu juga pengandaknya tuh andak tungkat sidin itu di mana kada tahu ya tidak bagus dah bila macet jalan catokakan ke sungai kawa bebalah sungai berjalan gitu. Tuh jimatnya sidin di tangan sidin bahkan bisa jadi ular besar si tungkat tadi memakan ular-ular nang halus ulahan ahli sihirnya Fir'aun ini jer ahli sihir Fir'aun lain sihir ini kelebihan nang kadada ilmunya ini mukjizat ngarannya jimat sidin cincin Nabi Sulaiman jimat juga di tangan Nabi Sulaiman berkat itu jin tunduk lawan si jin di manakah cincinnya tuh ini jaka ada pun berapa miliar untuk hari orang sako cincin Nabi Sulaiman mun cincin Haji Sulaiman banyak nah jadi amalkan aja pasang cincin ya Allah pasang jimat tulis wapak ya Allah wapak itu ada ahlinya nang menulis kada sembarangan menang kada bisa menulis wapak menulis jual wapak jual cari duit benar wapak tikus ya anti tikus kayak apa hendak percaya jangan rumah wapaknya jadi ikut tikus kayak apa wapaknya dihantuk tikus kayak apa anak anti tikus jadi gunakan syariat tapi jangan lapas hakikat sebuting tertinggal kada sempurna bersyariat saja luput bahakikat saja luput. Nah dengan bahakikat inilah min rizqis siwa kita merdeka dari dibudaki oleh sesuatu. Artinya kita melaksanakan sebab hanya bersyariat, bukan berpegang dengan sebab itu. Buktinya ada tanda bujur kadanya. Pas habis usaha, pas tekang, pas tepelipit,
tetap kada putus asa, berarti kita masih berpingkut lawan Allah Ta'ala. Amunnya putus asa, amunnya kada berharap lagi lawan Allah, berarti kita berpingkut lawan nang sesuatu itu. Ada obat kita kelakak tertawa, pas sudah habis obat atau kawan nukar lagi, lalu lagi kada ada harapan. Orang nang berucap kada ada harapan ketika obatnya habis, berarti dia berpegang kepada obat. Min alamatil i'timad 'alal 'amal nuqsanur raja inda wujudis salam. Paham? Kita amaliyah kita nih hari-hari ini, baras masak, makannya sudah masak. Tapi nanti ikuti siapa? Allah. Jangan nasi. Syariat menyuruh makan, hakikat menyuruh jangan tingkuti nasi. Syariat menyuruh kita sembahyang duha, tapi hakikat menuntut kita jangan berpingkut lawan sembahyang duha. Bukan duha yang menyugihakan, tergantung Allah. Allah yang kita kenal boleh menyugihakan, boleh kada. Jadi kita berharap Allah menyugihakan, mun kada disugihakan sini hak sidin untuk berbuat kada menyugihakan. Lalu sampai ya, wa kullu fi'lik jamil. Semua gawian Tuhan pasti ada hikmat dan baiknya. Dan paham rekan? Dan paham. Ini yang pertama, kita tuh dibudaki dengan arti bergantung kita kepada yang lain dari Allah. Itu kita, orang awam. Maka banyaklah minta ampun istighfar kepada Allah Ta'ala. Lalu kipuh, lalu pusam, lalu putus asa. Itu akibat dari kita bergantung kepada yang lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya Allah yang kita gantungi, kita tenang-tenang aja, santai-santai aja. Dan sebagai kesempurnaan bergantung dengan Allah, bilanya kabul hajat kita, alhamdulillah. Bila kada kabul hajat kita, husnudzan billah. Kunci. Insya Allah hidup nyaman terus. Insya Allah hidup senyum terus. Mudah-mudahan. Sakit pang ma'arif, tapi obatnya dan upahnya ma'rifat lawan Allah. Sakit, maka ada kegampangan dihina, kada berduit, hidup terpuntal pantil, tapi lawan Tuhan kada pernah memual. Husnudzon, terus lawan Tuhan berpingkut, terus lawan Tuhan percaya Tuhan mengandung kebaikan perbuatannya. Ujar Tuhan kena unda bersampai lawan nyawa sebagai nikmat paling besar dalam hidup nyawa. Dan paham kita lah. Wan hamda min rizqis siwa fu'adu. Terpacullah dari hatinya, dibodaki oleh yang lain daripada Allah Ta'ala. Nah jadi amaliyah jua pangmanggiannya syariat dan hakikat. Jadi kalau di lapas, syariat harus berhakikat, hakikat harus syariat. Jadi kalau orang bicara marifat, ketika ada pindah terlihat mengamalkan syariat, anu kada merasa pandar kawin aja, tapi ini itulah cuk. Kada berfungsi. La haula wala quwwata. Pandar makrifat saja, sembahyang ada, datang di mana ada makrifat. Sembahyang itu sama dengan itu jagat. Nah, nyaman memaham bubuhan ikam ini. Namun kada itu contoh kada lakas paham. Jadi Allahu Akbar, jagat berarti Allahu Akbar, ya Allah liman hamidah. Ini bunyinya aja ma'rifat. Sembahyang kada, bawirid kada, baca Quran kada, berzikir kada, pandir ma'rifat iya aja di warung. Mulai pagi jam 7 sampai jam 10 ma'rifat saja, ketokannya berhutang. Mer untuk lawan mer kopi.
beramalnya. Bila nangiannya beramalnya dapat hakikat. Bila kita nih beramal, kita nih waktu beramal disuruh bahwa jangan mengikuti amal keamalan, jadinya hakikat. Sembahyang duha, Allahu Akbar, sadar kita undak ada disuruh mengikuti duha nang menyugihakan tu Allah. Jadi duhanya digawe hati kada pingkut lawan duha langsung keduanya keamalakan. Baca ija waqatil waqiah tiap pagi tiap sore, insyaallah murah rezeki, duit kada sing padatan di kentong. Betul kan? Artinya parajekian nah lalu membaca iza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah. Saat membaca iza waqa'atil, setelah membaca iza waqa'atil, syariatnya mengamalkan hakikat ujarnya bahwa ada boleh berpingkut lawan iza waqa'atil ini tersalah Tuhan lagi munsidin menyugihakan alhamdulillah, munsidin kadapang menyugihakan husnuzan. Syariat jalan hakikat mantap. Orang ini kata sing sugihan juga tidak pernah putus asa hadir dalam hidupnya. Nah, lalu Quran memadahkan orang putus asa tuh sasat. Orang putus asa tuh kada beriman. Artinya orang pemutus asa tuh karena matinya su'ul khatimah. Hani mudahan kita dapat ilmu ini selamat mengamalkan kainina bertaan nyaman di hati, nyaman dirasa. Kita aja nalah ini kita mau ukur kita. Guru menyuruh kita baca iza waqa'atil waqiah. Dalakan kita. Fadilat iza waqa'atil waqiah jar guru sugih. Caket telinga kita. Di otak kita tuh sebutin aja pokoknya harus sugih. Nah ini nang di otak nih mun miskin kedakon maka bilanya sudah 5 tahun mengamalkan iza waqa'atil waqiah lalu menguyak Tuhan babila yuk pian menyugihakan ulun. Nah Tuhan kada pinandu kalawan unda makanya mengaji hakikat unda ini masih boleh menyugihakan boleh kada nyatakan unda ini terserah unda jangan nyonang maatur unda kada ulun di betakun aja betakun tapi ini memaksa itu aja Tuhan betakun tapi ini memaksa mau hapina merangut kemudian ada kada nyaman dikabulakan dah namun betakun aja Tuhan santai aja muanya kebujur Tuhan kita ini modelnya kada betakun modelnya hendak wayah ini datangkan sugih itu cara Tuhan Bila ke Tuhan menyugihakan, umpama kada disugihakan Tuhan juga kenapa? Itulah hakikat, boleh menyugihakan, boleh kada. Mudahan apabila sudah terpacul dari kita dengan cara itu tadi, ma'amalakan memandang sifat harus bagi Allah. Caranya banyak iba amal. Oleh karena itu Syabdur Rahman Siddiq Safat radhiyallahu an sidin mengarang kitab bangarang amal ma'rifat, bukan ilmu ma'rifat tapi amal ma'rifat. Nah, biar gawian tuh nang sembahyang ka jangan dilapas itu jadi kulai gitu terus. Allahu Akbar. Ngatakan ini sembahyang syariat, tapi kada kawajau mengikuti sembahyang nih nang ianya nang ditingkuti Allah nang manulungi sembahyang ini nah Allah Ta'ala jadi pernah ditingkuti Allah Ta'ala. Bapak mengikuti sembahyang ini ya keluar dari Allah, terbit daripada Allah. Kenapa jadi mengikuti sembahyang? Harusnya mengikuti pabrik daripada mengikuti barangnya, kan mintu tuh. Allahu Akbar. Biar ayatnya tuh seumuran kuliah kul huwallah. Juhur itu juga.
asar itu tuh sampai subuh, sampai cucu tuh kasar pasti kali kuliah nih pasti kalinya rakaat pertama tuh kuliah kali penyinggungan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Disebut manggan. Wih bapak menggantar ini. Nah yang ini kai Tuhannya penyinggungan. Nang ajar tuh pacucuan. Namanya nyamber pacucuan tersinggung yuk dasar kai. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu akbar. Nah kai jam ini tuntung akan ya penyinggungannya bangun cucu. Kenapa itu dirinya? Kuliah Allah. Sembahyang hajat kuliah Allah. Sembahyang istisqa kuliah Allah. Sembahyang Jumat kebetulan kadang-kadang jadi imam, khatib kedingat turun. Sidin aja jadi imam kamu lagi kuliah Allah. Bingung orang semajelisan Jumat, orang sampai Islaun halata sidin kuliah Allah. Takuni orang daripada ada Jumat di sini. Jur pulang daripada ada Jumat baik kuliah Allah. Napa karena diamalkan tasbih karena sallallahu alaihi Muhammad ada juga yang dikatip nya bilanya diamalkan timbul ilmu, timbul rasa itu imbah diamalkan, mun kada diamalkan datang di mana rasa yo datang di mana ada rasa bir ke ini juga mun kada datang di mana ada rasa nyamang kada diamalkan nang di dalamnya itu kada bisi rasa. Ini sekadar memusalahkan jepanglah ulun nih kayak ini nalakilan melajari atau membacakan kitab bahasanya nih ulun mulai contoh tuh nang nyaman di kepala ulun aja pak ulun cari-cari berpikir mau ulun ya nang heng ya ulun apa nang ada ting ulun sambat bisa asal dia paham aja kalau pak apa gunanya minta lah tapi kada diamalkan kata artinya apa gunanya bisi ilmu mun kada beramal kan minta bah biar laco biar rasa itu kan setelah mengamalkan lalu ada rasa sama ilmu Allah ikam nangkai panak merasai wadai walaupun ilmu wadai itu menyeraput ikam alim wadai lapis alim wadai sari penganten alim wadai apa lagi kue lam alim wadai bingka alim ma'amalakan kata adalah rasa bingka tentang gimana rasa bingka tuh kayak ini ya seginya kayak ini menunya ini tabu banyak gula sedikit banyak dua supaya ada rasa ini gelapung ini jadi jangan kawan berbila jua bingkanya mencongol kayaknya pandirnya aja congol bingkanya ada. Nah jadi ilmu ma'rifat itu minjana amal ibadah nanti amal ibadah jadi cari waktu nambah amal tasbih atau baca Quran enggak A'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim marah itu mentepara kawan Tuhan lalu rame ini kita ini dasar patuh pengoler juga ibadah sembahyang aja gitu Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Firdaus ya Allah berwirid kata, berzikir kata, Firdaus malaikat tuh takjub ada mengira mbak salam langsung Firdaus umaji malaikat wali nang apa berdoa begini
Larang pulpen tapi kata sudah dituliskan. Saya bilang apa yuk? Oh, nih rumah harganya 50 juta. Tapi kada bisa menulis, kada dipakai pulpen. Jadi jernih nih sekolah cuy, sekolah bujur, jangan kada turun. Ini bisa menulis tapi kada bisa membaca. Abang maunya pian nih, menulis bisa, membaca kada. Bujuran cuy disini. Aku nih bisa menulis tapi kada bisa membaca. Kayak apa pian bisa menulis tapi kada bisa membaca. Contoh akan pang nih, ambil sidin nang hirang, tulis kaning. Tulis kaning. Aku nih sidin bisa menulis kaning, membaca kada bisa. Mimi halabiu ya mimi. Gunanya pulpen di kentong mong kada bisa juga menulis. Oh yo benarai, bagak benarai, besombong benarai. Larang-larang HP, babunyi akut memijek. Kayak apa nih dia? Oh iya, larang HP, nong berapa ratus juta nih. Terang ya. Apa nih? Maka di tengah orang banyak asal benar koyo benar tadi bapang punya HP labu teh. Jadi Tuhan tuh kadang-kadang menghinakan orang tuh kada malang-alang mungkin koyo-koyo tuh. Bapang punya HP. Kurangnya ada di sini. Aku nih soal HP aja semuanya tahu jar merek nang apa aja, mulai Samsung apa-apa nang itu jar. Aku mengerti dan semenyaan. Jadi jangan kawan ulan apa kami nah tunggu ya kan HP ulan bilanya ada orang nang mana telepon anu aja padahal kan ya ada daan orangnya lagi bakame. Baguji sekali ini Pak kami jadi nang koyo nene orangnya ada orangnya bakami tapi ini berbunyi orang dipikir dulu hanya orangnya bakami ini kata ini tujuan nang lepasan juga bilanya berbunyi padahal kan orangnya bakami hanya bungo gede bang bungo kita sampaikan digaduh lah pulang itu dilanakakan di orang yang merdeka dari perbudakan makhluk dan yang kedua orang yang dibudaki makhluk ialah tujuan hidupnya makhluk yang lain dari Allah. Memang dia tidak bergantung dengan apa-apa tapi yang ditujunya tuh makhluk. Maksudnya pujian kan sanjungan kenapa masih juga ngarannya menuju yang lain dari Allah, mencintai yang lain dari Allah. Nah jadi amalan nang supaya lakas tetap buka hati beramal beribadat sesuai hobi masing-masing. Cuma ingatakan jangan ditingkuti. Syariat menuntut beramal, hakikat menuntut kita jangan berpingkut lawan amal. Selamatan sudah. Pakai aja jimat lagi, pakai aja keris liok 5 lah, liok 3 lah di pinggang. Bila ada berduit juga tunggu nanya keris karena di dalam besi itu ada barokah, besi-besi itu ada fungsi sama batu-batuan nggak ada. Batu itu ada fungsinya, pertama segan berdagang ada batunya, yang kedua segan nano
kurang ketujuh ada batunya, nang ketiga misalnya sagan anu selamat di jalan ada batunya, nang keempat sagan kelaparan ada batunya. Ya jual tadi dapat duit kawan pernah. Itu batu punya fungsi, maksudnya syariat. Kayak lading juga, ya Allah, hendak menatak daging, ambil lading, jangan ini cangkir nang diambil, atau mikrofon, datang di mana, ambil lading, syariat menuntut, ambil lading, hakikat menuntut, jangan tingkuti lading, selesai, gunakan lading, pagat, nyata Tuhan, ada pagat, nyata juga Tuhan, bukan lading yang memagatakan, bukan lading yang kada memagatakan, lading ada empat cangkir. Pahamkah? Jelaskah? Udahan paham. Orang yang apabila sudah bergantung dengan Allah, berpegang hanya kepada Allah, dan memandang hatinya hanya kepada Allah, asyik hidupnya, tenang jiwanya. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Kada pernah putus asa itu hadir, apalagi keluh kesah. Kenapa? Nang ditingkutinya ada, amun nang ditingkutinya kada datang di mana. Nah, ini tempulu ingat undangan ada ulun titik kurang menitip pesan tah acara jar tabligh akbar di Ratu Jaleha malam Senayan isya di Masjid Ar-Raudhah oleh Al-Habib Baharun bis isya di Masjid Ar-Raudhah Ratu Jaleha aja undangan nalun sampaikan sudah tahun lagi kena malam tahun baru dia Muharram Kamis ke Arba pada Arba Kamis leh bagusnya nih acara maulid aja sudah kita nilah nukar mercun banyak-banyak. Mbak jangan kalah juga lawan tahun baru nang Masehi. Hukumnya boleh di Jepang. Kada mubajir kada selama itu senang dilihat, senang didengar, kada mubajir. Hukumnya melakukan mercun mana? Soal kesenangan melihat gitu. Apalagi banyak tumpuk melakukan bertulis dadah, ya Allah. Asik. Kada mubajir, kada jujuran kada. Itu raramian ngarannya nang kada apa-apa. Ya cuma dijagai latupan itu lon atap kajang orang. Orang Jepang menggawin itu cuma rumah 5 buah habis. Bagus nih. Ya Allah tenang. Ya Nabi salam alaika tutut Rasulullah datang mercun hidupmu, ada gagampangan. Bahjar itu jar membuang-buang duit. Ada. Insya Allah ada aja kitabnya, ada aja jawabannya kan. Kalau mengengken tuh perlu dipikirkan duit kesintaluaran tuh bakulat duit 50.000 plastik bahari ya itu kesintaluaran orang habisan dah duit plastik punya masih ada jadi peti besi lagi engken berajut cocoknya orang engken ini bila mati jangan disembahyangkan. Kenapa ini ada blok juga punya engken orang engken tuh Nabi kita menyembahyangkan habis saya engken mana hidup aja engken mati orang tuh sembahyang gaib aja sudah menyanak membijak kita yang tapi mana engkennya hidup kalau bagus sekolah atau nang asraqal itu
Asyraqal badru alaina. Tulisannya dadah ya Nabi salam ya. Wah asik banget. Ada terdengar lagi maulid ormitihin itu aja. Paling gancang 100 juta habis. Ada masanya kayak boneka-bonekaan atau bagi kekanakan boleh kita nukarakan, boleh mainan inya kawannya berkawan bergaul tahu ada menampar orang ada meninjak orang kita ketahuan kita ya kalau anak kita tuh orang boneka takut tinjaknya baju kita ini belum karate cocok nih karena lagi gono. Ada boleh-bolehnya namun sudah Tuhan kayak ini boneka nang di tangan nang ngalihan sudah. Aduh, turun ke Sabilal sini boneka juga di tangan, maka marasa nang di bawah. Tuhan orangnya guring memagut itu juga ya Allah. Ini kada lainnya daripada umur 5 tahun tatap menyusul lawan nang umat ini sama nih. Ya ujar orang bahari apa ngarannya tuh ya gonggong. Tuhannya masih berboneka juga. Kamu di Jawa-Jawa tikam, wah pakai apalagi belatupan itu. Beberapa kali hadir di Periuk tuh malah tupan memang kayak cangkir mini. Kamu kenalnya tinggi lagi. Wah kamu kada berpikir kalina. Pas dihiga lah, dagui doang. Maka tenang asraqal itu kukusnya palak pada kebakaran asap nang hutan ini kan. Adatnya Betawi kan. Pangan ke Batam lakukan. Ini kada lagi penanya baras kuning. Bah mentuangkan datanglah jarak di baju panjangnya tuh satu panang berenteng nih. Cucul kira laju pengantin buka. Tahu kena katakan dulu kena bisa memadahkan lawan bubuan pian paling kita baca maulid aja kedua lain semua hajat mudahan panjang umur tahun kena belum ya kalau itu aja punya anak mati juga mati di iman nah itu aja dua aja pilihan panjang umur punya mati juga nih tahunnya mati di iman yang mati di iman ini yang penting kalau so mati sugih ada berguna juga mati sugih gak berguna mati jadi pejabat gak berguna juga nah iya mati di iman ya loh mati sugih adalah terbawa galang jam gigi palsu aja cabut tulang kurang jadi kadang mencabut tuh karena darurat benar ikan pisik benar untung ibu kau orang kena melawan kada boleh kalau mayat dikarasi disakiti kalau ada yang berpikir mami linggis ongkil gigi palsu gitu jangan darurat sudah kalau diapa-apai lagi tangan mayat kayak ini nah jangan dikakarasi kayak ini lagi dah matinya ada di kiamat makan bangka kayak ini nah. Jangan dikakarasi lagi, jangan dikakarasi. Ya nang memandi kadingat diri kasihan pas membalik ke kanan aja. Menapak ke belakang tukang mandi, siup tukang mandi. Benda kawan. Apa tuh ya? Bermata, berhidung, bersesengot. Ada penunggunya di sekolah lagi. Bermata, berhidung, bersesengot. Keluar. Tapi melihat dia mau nah.
kamu jangan nyakut terus ketakutan aku. Mudah-mudahan himong di dunia, himong di negeri akhirat. Amin ya rabbal alamin. فحل في عين الحجار شاده فذاق منها غنة النبال. Mereka situ gendul lah, ampun minta ridha dunia akhirat dan kita selamat dunia dan akhirat, diampuni dosa zahir batin oleh Allah seumur hidup, dapat rahmat yang luas, doa dan hajat dikabulkan oleh Allah, dan mati membawa iman dan ma'rifat yang sempurna. Amin. Allahumma